Bir şeyi bir defa Avrupa Birliği unutuyor. Çünkü Avrupa Birliği'nde şu anda görev yapanların birçoğu bakıyorum ki siyasette hala çok yeni. Bunların birçoğu da maalesef bu yeniliğin verdiği bir cehaletle bunlara yaklaşıyorlar. Her şeyden önce biz Kıbrıs'ta bir garantör ülkeyiz. Yunanistan da bir garantör ülke. Aynı şekilde İngiltere'de garantör ülke. Bizim garantör ülke olarak burada haklarımız var. Bu bir. İki, bütün o sularda münhasır ekonomik bölge denilen yerlerde de bizim bazı haklarımız var. Bunlar uluslararası hukuktan kaynaklanan haklar. Fakat uluslararası hukukun herhangi bir hak vermediği ülkeler buralarda gelip kendilerine göre çalışmalar yapma hakkını elde ediyorlar ki bunların bir kısmı Avrupa Birliği üyesi ülkeler. Ama Türkiye'ye gelince Türkiye buralara giremez diyorlar. Yok yaptırım uygulayacağız diyorlar. Ya zaten siz bize ta 1959'dan beri yaptırım uyguluyorsunuz. 63'ten beri yaptırım uyguluyorsunuz. Aldık alacağız, aldık alacağız diye sürekli Türkiye'yi oyaladınız. Ve hangi ülkeler geldi geçti onları Avrupa Birliği üyesi yaptınız. Ama Türkiye'ye karşı hiçbir zaman verdiğiniz sözleri tutmadınız. Ey Avrupa Birliği, bak şunu bilin. Türkiye sizin bugüne kadar tanıdığınız ülkelerden bir ülke değil. Şu anda sizinle müzakere masasında olan bir ülke. Şu anda 4 milyon mülteciyi ülkesinde ağırlayan bir Türkiye'ye karşı takındığınız tavrı iyi bilin. Bu kadar DAEŞ'liyi şu anda cezaevlerinde bulunduran ve aynı şekilde Suriye tarafında bulunanları da kontrol altında tutan bir Türkiye'ye karşı bir defa takındığınız tavrı iyi gözden geçirin. Bak daha önce söyledim. Bunları siz hafife alıyor olabilirsiniz. Bu kapılar açılır. Bu DAEŞ'ler de size gönderilmeye başlandı, gönderilir. Ondan sonra siz başınızın çaresine bakın. Türkiye'ye gelip de Kıbrıs'taki bu gelişmelerle ilgili gözdağı vermeye de kalkmayın. Biz bunları da pek takmayız, yolumuza devam ederiz.